Sous un ciel pâle où glisse la lumière du soir. La mer Égée s'étire, calme et respirante. Comme un animal endormi. Le vent, léger, soulève la poussière dorée des chemins. Et fait bruire les feuilles d'olivier sur les collines. C'est un monde ancien. Mais déjà familier. Une terre de pierre et de lumière. De dieux et d'hommes. Où le temps s'écoule avec la lenteur d'un soleil couchant. La Grèce antique. On l'imagine noble, éclatante, baignée de raison et de beauté. Mais survivre ici n'a rien d'évident. Le pain manque parfois. L'eau est rare. Les guerres éclatent entre voisins. Et pourtant, dans ce chaos tranquille, naissent les plus grandes idées, les plus belles œuvres, les mythes que le monde entier récitera encore des millénaires plus tard. C'est une époque où tout se mêle. La sueur et le marbre. La philosophie et la poussière des routes. La poésie et la faim. Avant de plonger dans ce voyage, si ce moment de calme t'apporte un peu de sérénité, tu peux, doucement, laisser une trace de ton passage. Un simple geste. Un like. Un abonnement pour d'autres voyages dans le temps. Ou un mot en commentaire pour suggérer la prochaine époque à explorer. Ces petits signes, discrets comme des offrandes au bord d'un temple, aident les histoires à continuer de vivre. La Grèce antique ne naît pas d'un seul jour. Elle s'étend, comme une respiration lente. Depuis les îles battues par les vents, jusqu'aux montagnes de l'Arcadie. Ici, tout semble fait pour durer. Les colonnes, les mythes, les rumeurs des marchés, le murmure de la mer contre la pierre. Et dans cette chaleur apaisée, la vie suit un rythme souple, presque musical. C'est une époque où le monde paraît jeune. Et pourtant déjà sage. Où la beauté se cherche dans chaque geste. Dans chaque pierre taillée. Dans chaque mot prononcé. Bientôt, le jour se lèvera sur la Crète. Puis sur les cités d'Athènes et de Sparte. Et sur les visages d'hommes et de femmes. Qui, dans la lumière blanche, essaient simplement de vivre. De comprendre. De durer. Car survivre en Grèce antique, ce n'est pas seulement respirer sous le soleil. C'est apprendre à exister entre les dieux et la poussière. Entre la mer et la pensée. Entre la force et la mesure. Ainsi commence notre voyage. Lentement. Tranquillement. Sous le souffle chaud de la Méditerranée. Avant les cités, avant les philosophes, il y eut la mer. La mer Égée. Bleue, changeante, imprévisible.
Mais toujours là. Comme une respiration du monde. C'est sur cette mer que naît l'une des premières grandes civilisations du bassin méditerranéen. Celle des Minoens. Sur l'île de Crète, entre le chant des cigales et les vents salés du large. Ils bâtissent des palais vastes et clairs. Ouverts à la lumière. Les couloirs du palais de Knossos serpentent comme un labyrinthe vivant. Les fresques qui ornent ces murs racontent des taureaux bondissants. Des fleurs, des oiseaux, des femmes aux yeux peints. Au sourire mystérieux. L'air y sent la cire d'abeille, la pierre humide et l'huile d'olive fraîche. Ici, on ne cherche pas la guerre. La puissance ne se mesure pas au fer. Mais à la beauté, à la maîtrise, à la fluidité du geste. Les artisans façonnent des vases. Dessinent des spirales. Des poissons, des dauphins. Tout semble respirer la mer. Le rythme des vagues. Le passage du vent sur l'eau. Dans la lumière du matin, des femmes transportent des jarres pleines de vin et de miel. Leurs pas sont lents et mesurés. Leurs vêtements légers glissent contre la peau brûlée par le soleil. Les Minoens honorent leurs dieux dans des sanctuaires simples, souvent ouverts à la nature. On y brûle un peu d'encens. On y dépose un fruit, une fleur, un coquillage. Pas de crainte, pas de fureur divine. Seulement la gratitude. Mais rien ne dure éternellement. Un jour, la terre tremble. Santorin, l'île voisine, gronde, puis s'effondre dans la mer. Un nuage monte vers le ciel. Et le monde change. Les palais s'effritent. Les murs se fendent. La mer devient grise. Les Minoens disparaissent lentement. Comme une marée qui se retire. De leurs cendres naissent les Mycéniens. Des hommes venus du continent. Plus rudes, plus terriens. Ils bâtissent des forteresses sur les collines. De lourds murs de pierre que le vent peine à franchir. Leur art est sobre. Leur chant raconte la gloire. Les armes. Les héros. Ce sont les ancêtres d'Achille, d'Agamemnon, d'Ulysse. Et pourtant, même dans leur monde de rois et de batailles, la beauté persiste. Une coupe d'or ciselée. Un masque funéraire. Un éclat d'ambre porté à la lumière. Puis le silence vient. Des siècles de lenteur, d'oubli, de ténèbres. Les villages se vident. Les palais tombent. Les hommes continuent pourtant de vivre. De semer, de rêver. Sans savoir que d'eux renaîtra une autre Grèce. Une Grèce plus libre, plus vaste. Faite de cités, de voix, de débats et d'idées. Mais pour l'instant, le monde dort encore. Sous les collines de pierre, dans la lumière dorée des îles, les premières lueurs d'une civilisation s'éteignent doucement, laissant derrière elles l'écho d'un temps d'harmonie perdue. Et tandis que la mer recouvre lentement les ruines, un autre jour s'apprête à naître. Sur d'autres terres. Les siècles passent comme des marées lentes. Les palais minoens et mycéniens s'effacent dans le souvenir. Et la terre se prépare à accueillir un autre souffle. Sur les collines d'Attique,
Des hommes et des femmes commencent à se rassembler. Les villages se transforment peu à peu en cités. Athènes, Sparte, Corinthe, Thèbes. Des noms qui résonnent comme de faibles battements de cœur, préfigurant des vies de pierre, de parole et de soleil. Chaque cité a son caractère. À Sparte, la vie est rythmée par l'entraînement. Les jeunes garçons marchent en silence, leurs pas mesurés sur la terre dure. Leur monde est simple, robuste, presque austère. À Athènes, c'est tout le contraire. On débat, on rit, on rêve. Les places s'animent dès l'aube. Les artisans ouvrent leurs boutiques. Les marchés bruissent d'échanges et de cris. Les philosophes marchent lentement sous les platanes, observant, questionnant, réfléchissant. Les murs des cités s'élèvent. La pierre blanche capte la lumière du matin. La réfléchit doucement, comme un rappel que chaque génération construit son monde, mais vit toujours sous le même soleil. La mer, toujours présente, lie les îles et le continent. Les bateaux partent et reviennent, chargés de vin, d'huile et de paroles lointaines. Chaque retour est une fête. Chaque départ, une promesse. Et partout, la vie s'organise. Dans les maisons, les femmes préparent le pain, le fromage et l'huile d'olive. Les enfants apprennent à tracer des lettres, à compter les pièces de bois, à écouter les récits des anciens, à rêver d'un monde plus vaste que leur cité. Même les ruelles étroites ont leur musique. Le crissement des roues sur les pavés, le hennissement d'un cheval, le murmure des voix qui se répondent d'une maison à l'autre. Dans ce ballet tranquille, les cités se découvrent elles-mêmes. Chaque jour apporte sa part d'étonnement. Une décision au conseil. Un poème murmuré sous un figuier. Une statue nouvellement sculptée sur l'acropole. Et bien que le temps soit déjà compté, que les conflits grondent parfois à la frontière, il y a ici un souffle de continuité. Les hommes et les femmes apprennent peu à peu que survivre ne se limite pas à respirer ou à manger, mais à construire un monde qui vaut la peine d'être habité. Ainsi, sous les collines et le ciel clair, les premières cités grecques se dressent, prêtes à connaître la lumière du jour, la voix des dieux et des hommes, et le murmure des générations à venir. Le jour se lève sur l'Attique. Et la lumière glisse doucement sur les toits plats, sur les colonnes blanches, sur les chemins poussiéreux. Les hommes sortent de leur maison, drapés dans le lin léger. Ils rejoignent l'agora, cette place ouverte où la cité se réveille. Leurs voix se mêlent aux cris des vendeurs, aux aboiements des chiens, au cliquetis des sabots sur la pierre chaude.
Dans un coin, un potier tourne son argile. Ses mains suivent un rythme lent, mesuré, précis. Plus loin, un enfant trace les premières lettres sur une tablette de cire. Alpha, bêta, gamma. L'alphabet chante comme une prière discrète. Un souffle de civilisation qui se déploie dans le quotidien. Les femmes s'affairent à l'intérieur des maisons. Elles tissent, brodent, préparent le pain. Elles veillent sur la flamme du foyer. Gardiennes de chaleur et de vie. Leur monde est intérieur, mais non moins vibrant. On entend au loin le murmure de la cité. La vie qui pulse sous le soleil. Chaque geste est empreint de mesure et de rythme. Le martèlement d'un forgeron. Le froissement du lin sous les doigts. Le bruissement des jarres remplis d'huile ou de vin. Même dans la simplicité, il y a une forme de beauté. Chaque pierre posée, chaque pain cuit, chaque mot échangé fait partie du tissu fragile et durable de la cité. Le marché s'anime peu à peu. Des étals de légumes, de fruits, de poteries. Des senteurs d'herbes et d'épices flottent dans l'air. On échange, on négocie, on rit parfois. Les sons, les couleurs et les odeurs composent un tableau vivant, qui se répète, inlassable, jour après jour. Et quand le soleil monte plus haut, le rythme ralentit. Les hommes rentrent, les femmes reprennent leurs tâches. Les enfants jouent dans les cours ombragés. Et la cité respire, tranquille, sous le ciel clair. Ainsi s'écoule la vie des hommes libres. Non pas libres de tout, mais libres dans l'art de respirer. De travailler, de penser et de créer. Chaque journée, même la plus ordinaire, porte en elle la promesse d'un lendemain. Le quotidien des Grecs, pourtant simple, n'est pas dépourvu de poésie. La lumière, le vent, le bruissement des feuilles et la mer au loin sont des compagnons constants, apaisant le cœur et l'esprit. Et sous ce ciel d'Attique, la vie continue, douce et mesurée, comme le battement lent d'un monde qui apprend à exister. Dans la lumière claire du matin, les hommes et les femmes sentent parfois une présence invisible, comme un souffle dans le vent ou un reflet dans l'eau. Les dieux sont là, autour d'eux, non pas lointains et menaçants, mais proches, familiers, presque complices. Zeus dans le tonnerre, Poséidon dans l'écume de la mer, Athéna dans le bruissement des oliviers, Apollon dans la clarté du soleil. Chacun a son domaine, chacun veille, silencieux. Dans chaque maison, un petit autel. Dans chaque ville,
un temple. On y dépose des fruits, un peu d'encens, un vin versé avec lenteur. Les dieux n'exigent pas de bruit. Seulement la reconnaissance, la patience, le respect du quotidien. Les processions rythment les saisons. Le peuple avance lentement dans les rues, portant des torches, des fleurs, des offrandes. Les enfants observent, fascinés. Les anciens murmurent des histoires d'exploits et de sagesse. Les odeurs de cire, de vin et de myrrhe se mêlent au parfum de la pierre chauffée par le soleil. Les récits des dieux ne sont pas seulement des histoires. Ils enseignent, rappellent les limites de l'homme, la nécessité de l'équilibre, la beauté et la fragilité de la vie. Chaque matin, chaque soir. Les voix des prêtres, les chants des fidèles. Le bruit des pas dans les temples se mêlent au son quotidien de la cité. Le marché, les rires, le froissement du lin. Le souffle de la mer au loin. Et lorsque la nuit tombe, que les étoiles s'allument dans le ciel, les dieux semblent se retirer doucement, laissant aux hommes leurs rêves, leurs espoirs et leurs peurs. Les histoires d'Héraclès, d'Ulysse, les amours et les colères de Zeus. Tout cela flotte dans l'air, comme une musique ancienne, invisible, mais ressentie. Dans chaque pierre, chaque arbre, chaque souffle. Ainsi, sous le ciel de Grèce antique, les dieux ne sont jamais vraiment absents. Ils accompagnent la vie des hommes, dans la douceur du quotidien, dans le travail, le repos et la contemplation. Et même dans le silence, ils semblent murmurer. Observe, apprends, respire. La vie est fragile, mais merveilleuse. Sous les platanes d'Athènes, un homme marche lentement, pieds nus sur la poussière chaude. Socrate. Il ne cherche pas à imposer. Il questionne, observe, murmure. Ses gestes sont mesurés, ses paroles lentes. Comme si chaque mot était un caillou délicatement posé dans un ruisseau. Autour de lui, les jeunes hommes l'écoutent, fascinés. Ils se taisent, ils réfléchissent. Penser? Pour Socrate? Ce n'est pas fuir le monde, mais le comprendre. Platon rêve d'un monde idéal, où chaque idée trouve sa place comme les étoiles dans le ciel. Aristote observe le monde réel, note les plantes, les animaux, les hommes, et cherche le fil qui relie tout. Sous les ombres des arbres, on parle d'amitié, de justice, de beauté, de ce qui rend la vie digne d'être vécue. Les idées glissent lentement, comme des feuilles flottant sur un ruisseau. Les cigales chantent dans le lointain, insouciantes de la gravité des pensées humaines. Et pourtant, ce chant accompagne la réflexion, comme une berceuse pour l'esprit.
La philosophie grecque n'est pas seulement dans les livres. Elle est dans la marche lente, dans l'échange silencieux des regards, dans la lumière qui joue sur la pierre. Elle apprend à respirer, à écouter, à observer. Même les plus petits gestes de la vie quotidienne. Tracer des lettres, partager un pain, écouter un conte, portent tous en eux une part de réflexion. Chaque action devient un enseignement. Chaque souffle un apprentissage. Et lorsque le soir tombe sur l'acropole, que les ombres s'allongent et que le vent se calme, les philosophes restent là, marchant lentement. Leurs pensées flottant dans l'air, comme une promesse pour les générations à venir. Dans ce silence, la Grèce antique montre sa plus grande leçon. La vie n'est pas seulement à vivre, mais à comprendre, à sentir, à contempler. Sur l'acropole, le soleil glisse sur les colonnes blanches, révélant la pureté de la pierre polie. Les marteaux frappent doucement la roche. Les ciseaux sculptent avec patience. Chaque geste mesuré, précis, presque chantant. Les sculpteurs donnent vie à la pierre. Une main creuse, l'autre soutient. Et peu à peu, le bloc devient un corps parfait. Un visage, un dieu, un héros. Figé dans l'éternité. Les temples s'élèvent lentement, majestueux. Le Parthénon baigne dans la lumière dorée. Chaque colonne, chaque frise, chaque détail respire la mesure, l'équilibre, la beauté. Dans les ateliers, d'autres artisans travaillent avec soin. On peint des amphores. On cisèle des bijoux. On polit des boucliers. Chaque objet raconte une histoire. Un instant de vie, un geste capturé. Un souffle de l'âme grecque. La beauté ne se cherche pas dans l'excès, mais dans la justesse. Dans le respect du matériau. Dans l'harmonie des lignes. Même le quotidien devient poétique. Le mouvement d'une main sur le tissu, le froissement des feuilles sous les pas, le scintillement de l'eau dans une coupe d'argile. Et quand le soleil se couche, que la lumière décline et caresse les sculptures, on comprend que tout ici respire. La pierre, la cire, le métal. Et même le vent qui traverse les colonnes. Ainsi, en Grèce antique, la beauté n'est pas un luxe, mais un souffle, une façon de survivre et d'habiter le monde.
de laisser une trace durable. Dans le silence du temps. Au sommet des collines, les théâtres s'ouvrent comme des coquillages face au ciel. Le marbre blanc, chauffé par le soleil, accueille des voix qui résonnent, portées par le vent. Les spectateurs s'installent lentement. Hommes, femmes, enfants, tous viennent écouter et voir. Mais aussi réfléchir et ressentir. Le théâtre n'est pas seulement un spectacle. C'est un miroir du monde. Un souffle partagé dans l'air chaud de l'après-midi. Les tragédies racontent des héros et des dieux. Leurs choix, leurs colères et leurs amours. Mais il n'y a pas de violence gratuite ici. Tout est mesure, tout est leçon. Tout est geste, et mots sculptés avec soin. Les comédies, elles, font sourire et rire. On observe les travers humains. Les petites folies du quotidien. Avec une légèreté qui apaise le cœur. Le rythme des acteurs, le froissement des robes, le murmure des spectateurs, tout forme un souffle unique. C'est un espace où l'homme apprend à sentir, à comprendre, à vivre avec ses peurs et ses espoirs. Même les scènes les plus sombres sont traversées par la lumière. La lumière de la réflexion, de la beauté, de la justesse. Et quand les rideaux tombent, le monde semble un peu plus calme, un peu plus harmonieux, comme après une musique douce qui s'éteint lentement. Ainsi, le théâtre grec est bien plus qu'un divertissement. C'est un art de vivre, une respiration collective, un espace où l'esprit et le cœur peuvent se détendre, où les hommes apprennent à observer leur propre humanité. La mer Égée. Toujours présente, toujours changeante. Bleue, argentée, parfois grise sous les nuages. Elle relie les îles entre elle et le continent. Les bateaux glissent sur l'eau, leurs voiles gonflées par le vent léger. Ils transportent des hommes, des femmes, des jarres de vin, de l'huile, des poteries et des paroles venues d'ailleurs. Chaque voyage est une aventure tranquille. Un rythme lent où le monde s'étend sous le regard attentif des marins. Les ports s'animent à l'aube. Les cris des marchands, le froissement des filets.
L'odeur du sel et des algues. Le clapotis des vagues contre les coques des navires. Tout participe à cette symphonie quotidienne qui rythme la vie grecque. Les hommes observent l'horizon, tracent leur route avec soin, apprennent à lire le vent et les étoiles. Chaque vague, chaque souffle, chaque cri d'oiseau leur enseigne la patience, la prudence, et parfois l'émerveillement. Les échanges commerciaux ne sont pas seulement utilitaires. Ils apportent des idées, des histoires, des objets inconnus, des senteurs et des couleurs nouvelles. La mer devient ainsi un lien discret mais puissant. Un souffle de vie qui nourrit les cités. Et lorsque le soleil décline, que les bateaux rentrent au port, la cité s'apaise. On décharge, on range, on partage. La mer continue de murmurer à l'oreille des habitants, leur rappelant que le monde est vaste. Et que la vie, même simple, est pleine de chemins à explorer. Ainsi, la mer Égée n'est pas seulement une frontière ou un obstacle. Elle est une respiration, un pont entre les hommes, une invitation au mouvement, à l'échange, et un miroir de la beauté tranquille de la Grèce antique. Le soleil décline sur les cités grecques. Athènes, Sparte, Corinthe. Les murs blancs et les colonnes dorées prennent une teinte douce, presque rose. Le vent transporte les rumeurs des jours passés. Les échos des marchés, des voix, des chants. Et même des batailles oubliées. La Grèce antique touche à sa fin. Mais elle n'est pas silencieuse. Chaque pierre, chaque colline, chaque olivier porte la mémoire des hommes et des dieux. Les philosophes ont marché, les artistes ont sculpté. Les marins ont navigué, et les citoyens ont discuté, aimé, ri, réfléchi. Les cités changent. Certaines s'endorment, d'autres se transforment. De nouvelles routes apparaissent, de nouveaux peuples s'installent. Et pourtant, le souffle de ce monde ancien demeure. Comme une brise légère qui caresse les collines et les temples. Les dieux semblent se retirer doucement, laissant place aux hommes et à leurs idées, à leurs découvertes et à leurs rêves. Le théâtre est silencieux. Les ateliers calmes. Les marchés presque vides au crépuscule. Et dans ce silence, il reste la lumière. Celle des étoiles qui apparaissent au-dessus de l'acropole. Celle des lampes à huile dans les maisons. Celle des cœurs des hommes et des femmes qui continuent de vivre, d'espérer et de créer. La Grèce antique n'est pas un monde disparu, mais un monde suspendu. Un souffle tranquille dans la mémoire du temps. Un miroir où l'on peut encore observer la beauté, la mesure et l'harmonie des gestes humains. Ainsi s'achève notre voyage à travers ces siècles. Sans hâte, sans tumulte. Comme un dernier rayon de soleil qui glisse sur la mer Égée. Le monde ancien repose, mais sa lumière demeure. Et dans le souffle du vent, dans le bruissement des oliviers,
dans le silence des pierres, on peut encore entendre le murmure discret d'une Grèce qui vit toujours. Tranquillement, éternellement. Le jour s'efface enfin derrière les collines. La lumière devient plus douce, plus chaude, presque caressante. Les pierres des cités anciennes prennent une teinte orangée, les oliviers frissonnent dans le vent du soir, et la mer Égée brille faiblement, comme un miroir paisible qui reflète le ciel. Tout ce que nous avons vu et traversé semble maintenant se déposer dans un souffle tranquille. Les cités, les palais, les marchés et les temples reposent sous le calme de la nuit. Même les dieux, silencieux, semblent sourire doucement à ce monde qu'ils ont accompagné. On peut imaginer, dans ce silence, le murmure des générations passées. Les philosophes qui marchaient sous les platanes. Les artisans qui sculptaient la pierre et le bois. Les marins qui rejoignaient les îles lointaines. Et les enfants qui jouaient dans les cours ombragées. Chaque souffle, chaque geste, chaque regard est comme un fil tissé dans la trame du temps. Et dans ce calme, tout devient léger. Les peurs s'éloignent, les bruits se taisent. Et le monde s'apaise doucement. Les étoiles apparaissent dans le ciel. Claires, silencieuses, immobiles. Le vent transporte encore le parfum de la mer et des fleurs. Le doux bruit des feuilles d'olivier qui s'agitent lentement dans la nuit. Tout est calme. Tout est lumière et respiration. La Grèce antique, avec ses dieux, ses hommes, ses idées et ses beautés, s'endort, et nous avec elle, dans un souffle lent et continu, comme une mer tranquille qui berce les rives. Et dans ce silence, on peut sentir que rien n'est jamais vraiment perdu. Les pierres, les histoires, les gestes et les pensées continuent de vivre. Dans l'air, dans la lumière, dans le vent. Comme un murmure discret, éternel et apaisant. Ainsi se ferme ce chapitre. La Grèce ancienne repose sous le ciel nocturne. Tranquille et éternelle. Et nous, enveloppés dans ce monde ancien, pouvons-nous nous laisser aller, respirer lentement, et nous endormir au rythme de son souffle.